Eh, asal lu tahu ya, gua tuh sebenarnya bingung sama lo. Mau gua usir, tapi laki lu lagi sakit. Kalau gua kagak usir, gua yang sakit. Kira-kira lu punya solusi kagak? Ra, punya solusi nggak, Ra? Jual aja boneka Rara. Ya, boneka caki kayak begitu laku berapa? Begini aja dah. Ayah lagi ngumpulin duit. Tahun depan baru dibayar. Waduh. Ini maksudnya? Semua barang-barang yang dibeliin sama Babe buat punya Haura, Rara, semuanya diambil. Baju perhiasan juga. Sia-sia usaha Babe. Udah habis semuanya. Habis. Bang. Dadah Babe. Kelly masuk. Ayo, Be. Pelan-pelan, Be. Masuk. Engalangal. Kue tradisional dibuat dari bahan berkualitas. Wih. Harga kaki lima, rasa bintang 5. Hah. Keiko, Pamanda, mau beli angol-angol nggak? Senyum kalau jualan. Oh maaf ya, kita tuh nggak suka makanan kampung. Kita lebih seringnya makan rainbow cake atau brownies. Takutnya kalau makanan ongol-ongol kayak gitu sariawan lagi kitanya ya. Jadi makan tiap hari ongol-ongol, bye-bye aja, Po. Beda dong, kan aku turunan Belanda. Emang situ. Untung turunan. Kalau tanjakan ngegas dong. Hah. Si Aura mah bisa aja. Iya dong. Jadi isi, Po. Angal. Mbak Umi, Lucy. Ayo mau borong ongol-ongolnya, masih ada? Masih ada. Mau buat hajatan? Bisa. Po Amanda, numpang ya. Numpang ya. Ini bentar ini. Berapaan harganya, Po? Ah, cuma 2 ribuan, nggak habis jual rumah. Nih, Po, bentar. Nanti kalau ada hajatan bilang lagi ke saya, bilangin sama ibu-ibu PKK yang lainnya. Soalnya lagi gratis ongkir ke seluruh wilayah. Ah, oke, Po. Ini uangnya ya, Po ya. Alhamdulillah. Jadi, yuk kita pulang. Yuk, kita bisa pulang cepat. Iya. Makasih, Po Amanda. Keiko, Nya punya ide. Gimana kalau kita jual ongol-ongol kayak Pomi tadi? Ya, oke, harganya lebih murah deh kayak Pomi tadi. Lebih murah. Mau dijual harga berapa? Pomi kan tadi jualnya 2.000 ya, satu biji. Kita jual satu biji 1.000. Hah? 1.000? Murah banget, Nya. Tenang aja, Nya punya cara kok bikin ongol-ongol lebih murah. Sebelum latihan dimulai, kita harus memberi salam dulu. Beri penghormatan, mulai. Pasang. 1, 2, 3, 4. Tendangannya, Fos. 5, 6, 7. Jurus. Penjuru angin. Pawas. Fawas, seharusnya tendangannya ditangkis. Aduh, Fawas, maaf ya. Kemarin kan kita udah latihan sama Mas Heri. Latihan sih latihan. Sakit dada Aye. Lu mau balas dendam sama Aye? Gara-gara kemarin latihan gak sengaja tendang lo. Enggak kok, enggak. Tadi kan latihannya pakai jurus. Pakai perhitungan dong. Sakit dada Aye. Mau pulang aja dah Aye ah. Ya udah, mending latihan hari ini kita cukup sudah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelly, kenapa? Udahan latihannya? Iya, Nya. Ayah nyesel tadi latihannya pakai jurus nggak sengaja nendang Pawas. Oke, kan kagak sengaja. Iya bang, kagak usah sedih bang. Kayak kita nih, selalu semangat jualan ongol-ongolnya. Mau panas, mau hujan badai, kita terjang bang. Total banget loh. Iya bang, kalau melakukan sesuatu harus totalitas bang. Deh, ayo kita masuk. Nih, makan ongol-ongol sama babe lo. Sisa jualan tadi. Ayo. Masih pikirin. Be, makan yang banyak ya. Ben cepet gede, ben cepet pinter. Kamu babe bocah. Be, ayo mau ke rumah guru silat dulu ya, Be. Bagus. Lu belajar silat sampai lu bener-bener jago nguasain semua jurus dengan sempurna. Semenjak ngeliat Babe dirampok, aye punya niat buat belajar silat. Jadi kalau aye ketemu sama kejadian itu lagi, aye kagak bakal mengkeret kayak curut dipojokin kucing. Terus juga kalau aye ketemu sama tumprapok, aye hajar mereka. Belajar silat itu bukan buat ngajarin lu jadi sok jagoan atau jadiin lu pedendam. Tapi belajar silat itu buat lu jaga diri. Nah, ngerti Be? Yaudah Be, aye pergi dulu ya Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelly mau latihan silat. Lah pan udah pakai baju pangsi. Kalau pakai pangsi berarti latihan si Si panse. silat. Yaudah, ayo pergi dulu ya Be. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Nya, jadi jualannya gimana? Lumayan, alhamdulillah. Ada yang ngeborong dagangan kita. Lumayan, bisa beli obat babe, beli baju, beli perhiasan, sama beli tiket ke Bali. Yah, ke Bali naik apaan, getek? Sini, Empo aja yang nyiapin babe. Karena main boneka aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ra, nyak deh. Ada. Panggilin dah. Nya, ada tamu. Bang Adit. Apa begitu mukanya? Apa kabar? Kabar gue baik kalau lo bayar nih kontrakan. Tapi kabar gue jadi kagak baik kalau lo kagak bayar kontrakan. Nah kira-kira kabar gue baik apa kagak? Kagak baik kayaknya. Jadi ceritanya lo mau nunggak lagi nih? Udah 2 bulan lo kagak bayar. Emang lo kira nih yayasan sosial? Sabar bang. Abang bisa sabar sama lo. Sama nyak lo mah kagak. Aye, minta tempo bang. Dikit-dikit tempo, dikit-dikit tempo. Tempo kok dikit-dikit males. Urusin tuh. Siap, Bos. Pok, bayar, Pok. Kok punya uang berapa? Kagak punya. Kalau punya juga ngapain tahan? Emang sakit perut ditahan. Gimana ya? Gue pinjem duit dong sama lu. Bos, saya boleh kasbon gaji saya nggak, Bos? Lu gimana sih orang lagi nagih kontrakan lu malah kasbon? Buat apaan? Penting, Bos. Lu tuh nggak jadi ajudan paling baik lu. Kalau kagak mah ngapain gua kasih? Mana sih duit susah banget. Hah? Tuh. Kasih, Bos. Iya. Shh. Mau ditambahin kagak? Mau, Bos. Apaan mau-mau lo? Enak banget duit gua juga balik-balik lagi dong ke gue. Asal lu tahu ya, gua tuh sebenarnya bingung sama lo. Mau gua usir, tapi laki lu lagi sakit. Kalau gua kagak usir, gua yang sakit. Kira-kira lu punya solusi kagak? Ra, punya solusi nggak, Ra? Jual aja boneka Rara. Ya, boneka caki kayak begitu laku berapa? Begini aja dah. Aye lagi ngumpulin duit. Tahun depan baru dibayar. Waduh, tahun depan. Kelamaan. Wah, minta disiram ya. Tahun depan. Ini 7 bulanan udah disiram-siram. Pokoknya gue kagak mau tahu. 2 hari lagi lu kudu bayar. Kalau 2 hari lagi lu kagak bayar, berarti lu kagak ada duitnya. Ini bener. Gue nggak bayar, adik. Ah. Mana ya? Pokoknya ongol-ongol dagangan kita harus lebih laris manis nih besok. Bakal ngehits banget nih. Iya, masa kita kalah sama Pak Umi dan Haura? Kita juga pasti laku dong. Shh, apalagi kita udah punya cara buat jual lebih murah. Iya nih, Kita kan pakai pemanis dan pewarna buatan, jadinya kita bisa lebih murah. Apaan nih ngomongin pemanis dan pewarna buatan? Kagak baik taunya. Ah, kagak apa-apa lah. Anak ayam aja di pasar warna-warni kok. Sama aja lah kayak ongol-ongol juga. Iya, pewarna sih boleh, tapi pewarna makanannya harus yang alami dong. Masa pemanis dan pewarna buatan? Kagak baik tahu, ngerugin pembeli. Kagak sosok jujur lah. Iya nggak apa-apa, buat nyaingin jualan ongol-ongolnya Poni. Oh, jadi jual ongol-ongol buat nyaingin dia? Bagus deh kalau gitu. Kebetulan tuh, lagi kesel sama si Kelly anaknya Pomi. Kenapa lo sama Kelly? Masa tadi pas latihan silat ditendang dadai sama si Kelly-nya? Kurang ajar tuh si Kelly. Rajin banget. Udah nyampe duluan. Po Amanda, jualan juga, Po? Iya, jalan juga. Gak apa-apa kan jalan bareng. Emangnya jualan apa, Po? Sama, ongol-ongol juga tuh. Iya, tapi kita lebih murah. Kita cuma 1.000. Hah? 1.000? Modalnya aja satunya 1.500. Kok bisa jual 1.000 sih? Ya bisa dong. Kita kan cuma iseng-iseng aja ya jual ongol-ongol. Oh iya, ngomong-ngomong nyak lu mana? Kagak ikut, Po. Lagi jagain babeh di rumah. Ayo kebelet pipis nih. Ayo ke WC umum dulu ya. Yaudah cepet ya. Haura. Iya, Po. Ayah boleh minta tolong kagak? Minta tolong apa, Po? Beliin ayah dong minuman di warung. Ayah haus nih. Lupa kagak bawa minum dari rumah tadi. Tenang aja dah, nanti jualan lu ayah jagain. Karena anak baik ya, oke? Yaudah deh, Po. Boleh. Bentar ya. Ayah ke warung Bu Ririn dulu. Oke. Cepetan, sini. Kita tuker nih dagangan di dia. Ngapain kita pindahin ongol-ongolnya? Kan tampaknya sama. Gak ada beda kan? Sama aja. Pak, ini minumannya, Pak. Makasih ya. Haura, itu ada pembeli tuh. Haura, ayo beli ongol-ongolnya dong. Siap, Po. Beli punya kita aja, Po. Cuma 1.000 punya Haura pan 2.000 jualannya. Iya, kita mah lebih wangi lagi nih. Pandannya lebih wangi nih. Coba dia cium lagi. Ih, wangi banget. 1.000? Iya. Oh, murah ya. Yaudah, ayo beli 10 deh. Oke, sip. Laris manis, ongol-ongol istimewa. Ayo beli lagi, beli. Nyak, kasihan si Aura, beli juga dong. Oh, iya. Ayo udah, Aura, ayo juga beli deh. Tapi 2 biji aja deh. Mahal sih, habisnya 2.000-an. Kan biasanya ayo jualnya segitu, Mpok. Kalau ada yang lebih murah, kenapa beli yang lebih mahal? Yaudah nih, 5.000 3 deh. Kagak bisa, Mpok. Ayo kasih 2 aja ya. Ini kembaliannya 1.000. Kasih ya. Pak. Deh, kasih, Pok. Pokoknya abang harus beliin ayah gelang yang sama, biar bisa dipakai di kiri kanan. Stop! Serahkan semua harta kalian. Jangan macem-macem lu ya. Ayah di sini lurah. Kamu mau ngerampok pejabat negara? Hukumannya berat loh. Memang berat. Tapi kamu gak akan kuat. Biar aku saja yang nanggung. Ayo. Wah, berani nantang kita ya. Lancang dia. Lawan orang kayak dia mah nggak perlu alat-alat kayak gini. Sini lo. Lo ke kanan, lo ke kiri. Cuma segitu kemampuan lo, ha? Abang! Aduh, abang apa-apa kan nih? Beraninya keroyokan lo. Sini lawan gua. Wah, ada curut putih nantangin kita. Cacing. Wah. Ambil hartanya. Jangan dong. Ih. Tolong, tolong, bantuin dong. Tolong. Aduh, Mak. Tolong. Aduh, Mbak are you okay? Kita habis kerampokan. Mana rampoknya? Sini, berani. Berani banget dia. Mana? Udah, Ada. Lu anak siapa? Nama lu siapa? Nama saya Kelly Palura. Lu anak siapa? Saya anaknya Nya Umi sama Babe Dava. Makasih ya. Rifki, lu tolong anterin dia ke rumahnya. Sekarang ya. Baik, Pak Lurah. Ra, bantuin pijitin kaki Babe nih. Masih sakit banget, ini belum sembuh-sembuh. Jadi Babe kagak bisa cari duit buat kalian. Maafin Babe. Nggak usah dipikirin, Be. Nya masih bisa cari duit. Iya, makanya Babe itu harus sabar dan banyak berdoa. Moga Babe cepet sembuh. Ah, Aye mah masih bisa ikhtiar nyari duit. Babe nggak tega, lu pade jadi kerja keras. Nyak lu kerja keras dari pagi sampai malam. Lu pade jualan ongol-ongol. Udah, Be. Babe jangan sedih. Rara jadi ikutan sedih. Aduh. Kelly. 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 Kenapa muka lo babak belur begitu? Aye kagak berantem, Be. Aye ngelawan tuh perampok. Ah, ngapain? Nekat banget sih lo. Lu kan udah tahu badan tuh perampok gede-gede. Jadi percuma lu lawan dia. Sekarang lu malah bonyok kan. Sekarang nyak lu malah pusing. Harus ngurusin lu, harus ngurusin Babe. Aduh, Kelly, Kelly. Mendingan lu tuh bantuin adik sama nyak lu bikin ongol-ongol. Bukan malah jadi sok jagoan di luaran sono. Udah, sabar, Be. Di sana, mandi lo, balurin abis itu minyak telon ke muka lo. Eh? Iya, Nyak. Seandainya ayah kagak sakit, pasti anak sama istri ayah kagak bakalan repot kayak begini. Udah, Bang. Apa-apa. Laku empuk jalannya. Ra, sisa berapa kuenya? Masih banyaknya ongol-ongol kita, soalnya tadi Mpok Amanda jualan ongol-ongol juga. Harganya lebih murah, 1.000. Hah? Cuma 1.000? Terus Bang Didi berapa ya kalau dijual 1.000? Nah makanya tadi langganan kita pada beli ongol-ongolnya dia. Makanya pelanggan nggak ada yang kita deh. Itu aja dia bilang makan ongol-ongol sariawan. Sekarang jualan ongol-ongol. Bagaimana dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Komi, udah 2 hari nih. Kontrakan udah bisa bayar dong. Kalau ada pasti bayar, Jeng. Umi Sumiati jempol hitam sikut burik siujulah. Gue tuh lagi butuh duit banget, Umi. Itu kenapa tuh yang itu bibirnya maju begitu kesel banget kayaknya Maye. Ini udah konsep, kok. Bang, abang tuh harus ngerti. Harusnya abang tuh ngerti dong. Laki itu lagi aktif. Usaha air lagi terancam bangkrut. Kenapa sih abang gak ada toleransinya banget? Toleransi bukan teloransi. Iya itu toleransi. Bukan telur asin. Toleransi. Terus? Jadi ungu udah baju gue dah. Umi, dengerin ya. Kalau semua yang ngontrak sama gue, itu gue kasih toleransi. Nah gue mau makan apa? Bini anak gue butuh makan, Umi. Bayar gue gak mau tahu. Abang tuh punya 30 kontrakan. Yang kagak bayar 10, yang 20 bayar. Abang masih punya duit. Lah saya! Coba, kalau saya gimana, Bang? Au! Kenapa Babe keluar, Be? Ini waktunya Babe dialog. Bang Aden, tolong bantuin ayah, Bang. Paling kagak bantuin ayah doa biar ayah cepet sembuh. Kalau ayah udah kagak ada umur, paling kagak ayah kagak bakal ngesetani Bang Aden. Heh? Lu jangan pakai ngancem-ngancem gitu dah. Oke dah kalau gitu dah. Gini, gua kasih tempo lo 3 hari. Kalau sampai 3 hari lo nggak bisa bayar juga, fix lo miskin parah. Oke, jangan lupa tuh. Lo ngapain sih? Oh, no ah. Bukan aja. Gali! Hei, Gali. Ayo denger-denger, kayaknya lo bisa ngelawan perampok. Keren. Udah tinggi ya ilmu lo. Menang nggak lo? Kalau menang, kenapa sih mukanya bungkep kayak gitu? Lu manggil gue cuman bakal nyela kan? Terus lu juga udah gabung kan sama dia? Ya, karena ayah bete sama keluarga lo. Lo yang bikin ayah sakit perut dan bayar dokter mahal. Ongol-ongol jualan adek lu. Racun! Jangan asal lo kalau ngomong, jangan fitnah lo. Bagus lo ya. Kemarin udah nendang dada anak ayah. Belum puas lo bikin dia sakit. Kelly, badan lu tuh lebih gede daripada si Fawas. Kalau mau berantem, cari yang sepantaran. Teko. Nama gue Keko, bukan Teko. Dia duluan yang bikin masalah. Ayah lagi jalan dicela-cela. Emang keluarga lo tuh cela. Udah sih, terima aja nasibnya kalau dicela-cela. Suruh tuh nyalo bikin ongol-ongol yang bener. Jangan bikin orang sakit. Ini nih Po hutannya Po. Nih yang ini nih Po ya. Bagus banget buat mata. Mata? Ada yang bagus buat mata pencarian nggak? Nih Po ya, kalau ada buat mata pencarian juga ayah pun mau Po. Biar mata pencarian ayah itu meningkat. Biar ayah tuh nggak jadi asisten rumah tangga lagi Po. Saai lo. Ini, sini. Cara ngolahnya bagaimana? Ditumbuk apa bagaimana? Nih Po ya. Iya. Lupain. Ya ditumbuk lah Po. Nih Po, ini tuh bagus banget buat obat kakinya Bang Dava. Terus yang mana lagi? Yang itu deh kayaknya Po. Coba lihat dulu bentar ya. Kira. Ngapain lu bikin ongol-ongol lagi? Ya buat dijual lah Bang. Lu tau nggak sih? Ongol-ongol yang lu jual itu udah bikin si Nabil sakit perut sama muntah-muntah. Ya mungkin sebelum dia makan ongol-ongol kita, makan yang lain kali Bang. Tadi pagi sebelum ongol-ongol kita dibawa ke warung, kan kita sarapan pakai ongol-ongol. Kayaknya mereka mau fitnah. Oh ya Bang, ini ayah dapat sendok kayu dari seorang kakek. Katanya sendok ini bisa bikin makanan yang jadi enak dan makanan itu bisa menyembuhkan orang yang sedang sakit Bang. Hah? Halu lu, mana ada sendok kayu punya kesaktian? Paman miskin, halu dah. Ya, lepas. Ya, lepas. Tunggu. Rara! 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 Rara, cari, cari, cari! Rara nih, bener. Gue berani sama gue, lu itu. Ah! Kiki, itu serigala yang lo hadepin. Berani sama gue. Sini lah. Orang stres, males gua ngadepinnya. Berani sama Sriwati. Hebat banget loh, serigala sampai melengos pergi begitu. Jelas, berani sama Sriwati. Kan, dia datang sama gengnya bertiga. Curangan. Kabur!